פיין, אונז האלטן מיר דא דף נ א עמוד ב', מען דארף ענדיגן די סוגיא וואס מיר נעכטן אנגעהויבן. נעכטן האבן מיר אנגעהויבן, so איך וויל נישט צופיל elaborate ן ווייל נ א עמוד ב' האבן מיר געזאגט, וואס? so מען גייט צו ענדיגן מיט די בת כהן וואס איז וואס האט מזנה געווען, so אונז האמיר געזען אז ס'איז דא א three way מחלוקת וואס מען טוט מיט א בת כהן שזינתה. יעצט אונז ווייסן מיר אז די תורה גיבט אזוי, א standard אשת איש נשואה, א חתונה געהאטע אשת איש וואס איז מזנה באקומט חנק, א נערה מאורסה באקומט סקילה, דאס איז נישט קיין מחלוקת דאס איז אפענע פסוקים. יעצט, א א כהן, בת כהן באקומט שריפה, די שאלה איז וועלכע בת כהן, ס'איז דא א three way מחלוקת, אדער יעדע בת כהן, יעדע אשת איש בת כהן וואס איז מזנה באקומט שריפה, בין ארוסה בין נשואה, דאס איז שיטת ר' שמעון, שיטת חכמים איז אז א נשואה באקומט שריפה, א ארוסה באקומט חנק, און שיטת רבי ישמעאל איז אז א ארוסה באקומט שריפה און א נשואה באקומט חנק. און אן. okay, again again again, איך בין איך בין צומישט. דריי שיטות. רבי שמעון האלט יעדע בת כהן אשת איש מזנה באקומט שריפה. חכמים זאגן, נערה מאורסה בת כהן באקומט סקילה, אשת איש באקומט שריפה. און רבי ישמעאל זאגט אז א נערה מאורסה בת כהן באקומט שריפה און א נשואה באקומט חנק. די גמרא וויל זען וועלכע רבי ישמעאל, מאי רבי ישמעאל? דתניא, ובת איש כהן כי תחל לזנות, דף נ א עמוד ב', אבער מען גייט גיין ביז די משנה גאנץ שנעל. so לאמיר גיין. ס'שטייט אזוי, ווי איז דער רבי ישמעאל וואס זאגט אז א בת כהן באקומט, א ארוסה באקומט שריפה? בת איש כהן כי תחל לזנות בנערה והיא ארוסה הכתוב מדבר. אה! אתה אומר בנערה והיא ארוסה הכתוב מדבר. או אינו, אלא אפילו נשואה, ווער רעדט דא? ס'איז נעכטן האבן מיר גערעדט דערפון. ווען דו טרעפסט די די סיסטעם פון אתה אומר או אינו איז עס אדער רבי ישמעאל אדער איינער פון זיינע תלמידים בדרך כלל. איז דאס איז classic יא? so דאס איז רבי ישמעאל. so אתה אומר בנערה והיא ארוסה או אינו אדער פון די נשואה, אפשר נשואה באקומט אויך שריפה תלמוד לומר איש אשר ינאף את אשת רעהו מות יומת הנואף והנאפת אז הכל היו בכלל הנואף והנאפת יעדער איינער יעדער אשת איש אין די וועלט וואס איז מזנה באקומט חנק, הוציא הכתוב בת ישראל בסקילה, די פסוק מאכט א exception און דאס איז א נערה מאורסה, א נערה מאורסה באקומט סקילה, און בת כהן סתם אזוי איז אויך יצא מן הכלל הזה ווייל זי באקומט שריפה, איז אויב אזוי פון די כלל פון מות יומת הנואף והנאפת איז דא צוויי וואס זענען יצא מן הכלל, איינס איז א בת א בת ישראל בסקילה, און די צווייטע איז א בת כהן בשריפה. זאג איך אזוי, מה כשהוציא הכתוב את בת ישראל לסקילה, ארוסה ולא נשואה, אף כשהוציא הכתוב בת כהן לשריפה, ארוסה ולא נשואה. איז דא דא א כלל, וואס יעדער איינער איז אין דער כלל, יעדער אשת איש, יעדער איינער וואס האט באקומען קידושין איז אין דער כלל אז זיי גייען באקומען חנק אויב זיי זענען מזנה. צוויי מענטשן זענען יצאו מן הכלל. א בת כהן שזינתה און א ארוסה. אזוי ווי די אזוי ווי די ארוסה באקומט סקילה איז נאר א ארוסה, אזוי אויך די בת כהן פון שריפה איז איז דאס נאך נאר א ארוסה. ווייטער די ברייתא פון רבי ישמעאל. זוממיה ובעלה בכלל ועשיתם לו כאשר זמם, און די די עדים זוממין און די נואף זיי זענען אויכעט בכלל אז ועשיתם לו כאשר זמם. שטעלט אפ די גלייך, וואס הייסט בעלה מאי כאשר זמם? די בועל איז דאך נישט קיין כאשר זמם, די עדים זוממין איז דא א כאשר זמם איז דא א הוה אמינא אז די עדים זוממין זאלן אויך באקומען שריפה, גייט דא באלד שטיין אז נישט, אבער ווי קומט אריין די בועל? די בועל איז נישט קיין כאשר זמם, זאגט די גמרא אלא ניין. זוממיה בכלל מיתת בעלה, אז די די זוממין זיי האבן די זעלבע מיתה ווי די בועל, און וואס דא וואס איז דעיס? דעיס איז אז די בועל באקומט חנק און נישט שריפה, דאס האבן מיר שוין נעכטן געזען אין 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 די דף, אז היא אז דווקא זי באקומט שריפה אבער נישט די בועל, און אויך די עדים זוממין זיי גייען אויך נישט באקומען שריפה אפילו כאשר זמם איז געווען שריפה, זיי גייען באקומען חנק. און פארוואס? משום שנאמר ועשיתם לו כאשר זמם לעשות לאחיו ולא לאחותו, דברי רבי ישמעאל. פיין. איז רבי ישמעאל זאגט דא בעצם צוויי הלכות. איין הלכה איז אז דאס אז א בת כהן באקומט שריפה דאס איז נאר א ארוסה, און די צווייטע זאך איז אז דאס אז א בת כהן באקומט שריפה דאס איז נאר די בת כהן, נישט די בועל און נישט די עדים זוממין. רבי עקיבא אומר, אחת ארוסה ואחת נשואה. יוצאות. די בת כהן, meaning אזוי, יעדער איינער, יעדע אשת איש איז בכלל. ווער איז יוצא מן הכלל? א בת כהן. וועלכע בת כהן? יעדע בת כהן, א ארוסה, א נשואה. יעדער איינער איז יוצאת לשריפה. יכול אפילו פנויה. וואלסטו געוואלט מיינען, okay, איז any בת כהן וואס איז מזנה, אויב אזוי אפילו א פנויה אויך. נאמר כאן נביא ונאמר להלן נבואה, מה להלן זנות עם זיקת הבעל, אף כאן זנות עם זיקת הבעל. דאס האבן מיר שוין נעכטן געזען אין די דף. אז א פנויה וואס איז מזנה נישט דאס הייסט נישט אז שטייט אביה אביה שטייט ביי די פרשה פון נערה מאורסה וואס דארט האט זי א זיקת הבעל זי באקומט סקילה אזוי אויך איז דא שטייט אביה ביי בת כהן איז שטייט אביה איז אויך דווקא אזאנס בת כהן וואס האט זיקת הבעל. אמר ליה רבי ישמעאל, אי מה להלן נערה ואירוסה אף כאן נערה ואירוסה, זאגט רבי ישמעאל פאר רבי עקיבא, עקיבא'נען, דו לערנסט דיך ארויס, וויאזוי לערנסטו ארויס אז א פנויה נישט, אז א פנויה בת כהן באקומט נישט קיין שריפה, זי באקומט בכלל נישט קיין punishment, יא? וויאזוי ווייסטו? ווייל שטייט אביה אביה פון נערה מאורסה. בעצם, דו לערנסט נישט אזוי אנדערש ווי מיך, ווייל איך לערן אויכעט ארויס נישט מיט א גזירה שווה, אבער איך לערן אויך ארויס מיט א מה מצינו, איך import די הלכות פון, יא ס'הייסט א בנין אב אין די דרשה פון רבי ישמעאל, איז איך import די הלכות פון נערה מאורסה אריין אין בת כהן, ווייל איך זאג אז ווי אזוי ווייסטו אז א בת כהן איז נאר ארוסה ולא נשואה, ווייל דו זעהסט אז צוויי צוויי אשת איש יצאו מן הכלל פון חנק, און דאס איז א בת כהן מיט א נערה מאורסה, און איז בעצם איז דו לערנסט עס אן אנדערע אין א אנדערע method, אבער מיט דיין method אויכעט וואס דו לערנסט אביה אביה זאלסטו אויך ארויסלערנען אז אויב אזוי די איינציגסטע וואס באקומט שריפה גייט זיין נאר א נערה מאורסה און נישט א נשואה. יא דאס זאגט ער אמר ליה רבי ישמעאל אי מה להלן נערה ואירוסה אף כאן נערה ואירוסה אמר ליה רבי עקיבא ישמעאל אחי בת ובת אני דורש ס'שטייט ובת כהן וואס שטייט ובת כהן איז דא א איבעריגע ו' א איבעריגע ו' זאגט מיך אז נישט נאר א נערה מאורסה, נאר אויכעט א נשואה. אמר ליה, מפני שאתה דורש בת ובת נוציא זו לשריפה? דאס איז מורא'דיג, דאס איז consistent מיט וואס מ'האט נעכטן געזאגט פון רבי עקיבא און רבי ישמעאל'ס אנדערע מהלכים פון דרש'נען פסוקים. על כל פנים, רבי עקיבא איז דורש תילי תילים של הלכות על כל קוץ וקוץ, רבי ישמעאל דארף מער solid לימודים. זאגט ער אים okay, דו האסט געטראפן א ובת, האסט געטראפן א ו', און וועגן די ו' גייסטו דא הרג'נען איינעם, איז זאלסטו מיר זייער שטארק מוחל זיין. וואס איז די, וואס איז די ובת? וואס? so ס'ווענדט זיך. so ער זאגט אזוי, ניין, so וואס רבי ישמעאל פרעגט אים ממה נפשך, ער זאגט אזוי, אם משמע להביא את, אם משמע להביא את הנשואה הביא את הפנויה, ואם משמע להוציא את הפנויה הוציא את הנשואה. ער זאגט אזוי, איך זע איין זאך, לשיטתי אויכעט by the way. ניין, איך זע איין זאך, העי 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 גוט, איך זע איין זאך, איך זע אז דו import סט, דו מאכסט א גזירה שווה פון נערה מאורסה. נערה מאורסה זאגט דיך אז א בת כהן נערה מאורסה באקומט שריפה. That's it. פיין. יעצט, דו זאגסט plus נשואה minus פנויה. Okay, plus נשואה פון אביה אביה, minus נשואה, minus פנויה פון בת ובת. איז אזוי, אויב דו גייסט plus ן, איז נעם יעדעם אריין. אויב דו זאגסט אז מען דארף דא מרבה זיין, איז זיי מרבה יעדעם איינעם. אויב דו קומסט דא ממעט זיין, איז זיי ממעט יעדעם איינעם. איז וואס איז די plus ן און מיינ פון איין זייט און מיינ, meaning, די גמרא גייט מסביר זיין א מינוט, אז אז דאס די טענה מאכט נישט קיין sense, יא ווייל איך האב איך האב א לימוד וואס איז מרבה איך האב א לימוד וואס איז ממעט, so די גמרא גייט מסביר זיין און ממש יעצט אז רבי ישמעאל האט פארשטאנען אז רבי עקיבא האט גע cancel ט זיין לימוד פון אביה אביה, און רבי ישמעאל האט א נייע לימוד בת בת, און דאס זאגט ער אז דו זאגסט דרש'נט בת ובת איז ממה נפשך, איז אויב קומסטו מרבה זיין זאל זיי אלעס מרבה אויב דו קומסט ממעט זיין זאלסטו אלעס ממעט זיין, און רבי עקיבא זאגט ניין איך בין געבליבן מיין אביה אביה, מיין אביה אביה איז מיך געקומען מרבה זיין, I'm sorry מיר קומען ממעט זיין אז ס'דארף זיין דווקא איינער וואס האט זיקת הבעל. אבער וואס קומט, און ממילא א פנויה איז ארויס אין די picture. וואס קומט בת ובת, דאס קומט מרבה זיין א נשואה. דאס גייט די גמרא דא ארויסברענגען די מחלוקת. זאגט ער אזוי, וכי מפני שאתה דורש בת ובת נוציא זו לשריפה, זאגט ער אזוי, אם משמע להביא את הנשואה, פרעגט רבי ישמעאל פון רבי עקיבא, אויב דו פארשטייסט בת ובת קומט מרבה זיין די נשואה, הביא גם את הפנויה, איז ברענג יעדעם אריין אין די picture. ואם משמע להוציא את הפנויה, און אויב דו פארשטייסט אז דאס איז א מיעוט אין פנויה, איז דעמאלטס הוציא את הנשואה. ורבי עקיבא זאגט ער ניין, הני גזירה שווה למיעוטי פנויה, איך האב א גזירה שווה אביה אביה ממעט זיין פנויה, והני בת ובת איבעריגע ו' לרבות את הנשואה. ורבי ישמעאל סבר, רבי ישמעאל האט געהאלטן, מדקאמר ליה בת ובת שמע מינה הא דמי גזירה שווה. רבי ישמעאל האט פארשטאנען אז אז ער איז אפגעפאלן מיט זיין original גזירה שווה פון אביה אביה, אויב אזוי האט ער נאר בת ובת, און די בת ובת מאיזה סיבה שהיא איז ער מרבה איין זאך און ממעט א צווייטע זאך, און דאס זאגט ער, דו קענסט נישט נוצן בת ובת סיי מרבה זיין און סיי ממעט זיין אין די זעלבע צייט, אבער ס'איז נישט אמת. רבי עקיבא האט אים מסביר געווען אז ער האט צוויי אנדערע לימודים, האט א אביה אביה וואס דאס איז ממעט א פנויה, און האט א בת ובת וואס דאס איז מרבה א נשואה. ורבי ישמעאל האי בת ובת מאי דריש ביה, וואס טוט רבי ישמעאל מיט די ובת, מיבעי ליה דקתני אבוה דשמואל בר אבין. So דער טאטע פון שמואל בר אבין האט געזאגט אזוי, לפי שמצינו שחילק הכתוב בזכרים בין תמימים לבעלי מומין, ס'איז דא א חילוק אין די function פון א כהן א בעל מום און די כהן א תמים. אז וואס? ער קען טון די עבודה, ער קען נישט טון די עבודה. יכול נחלק בבנותיהם, איז אפשר זאל מען מחלק זיין צווישן זייערע טעכטער אויכעט, און איך וועל זאגן אז די טאכטער פון א כהן א בעל מום זאל נישט באקומען שריפה, תלמוד לומר בת היא בת. איז דא א איבעריגע וואו וואס איז מרבה אז יעדע בת כהן שזינתה באקומט שריפה? וואס מאכסטו funny faces ארי? okay, איז אז יעדע יעדע בת כהן שזינתה באקומט שריפה, אפילו דיין טאטע קען נישט ארבעטן אין די בית המקדש, כאילו ס'איז משמע אביה היא מחללת, וואס אויב מיין טאטע בעצם איז מחולל by default, מיין טאטע קען נישט טון די עבודה, ניין, אי בת איז מרבה אפילו אזא בת כהן איז אויך בשריפה. ורבי עקיבא ווי ווייסטו די הלכה? מי והיו מקריבין והיו קודש, נפקא, אז והיו קודש איז אין general. okay, ורבי ישמעאל, אם האי הוה אמינא הני מילי אינהו, אז זיי זענען קודש, אז דער כהן האט קדושה, לאמיר זאגן אז ער טאר נישט חתונה מיט א גרושה אפילו ער קען נישט טון די עבודה, אבער די איז ער האט אזא, ער האט די קדושה, אדער קען זיך נישט מטמא זיין, אבל בנותיהן לא, קא משמע לן, בת היא בת, ורבי ישמעאל, היות אביה היא מחללת, וואס איז רבי עקיבא ניצט דאס פאר גזירה שווה, וואס דאס זאגט אים דווקא איינער מיט א זיקת הבעל, רבי ישמעאל דאך איבעריג ווייל רבי ישמעאל האט דאס געלערנט פון א מה מצינו, יא, וויאזוי האט רבי ישמעאל ארויסגעלערנט פון נערה מאורסה? ער האט אויך ארויסגעלערנט פון נערה מאורסה, אבער ער האט געזאגט אז ס'איז דא א כלל מות יומת הנואף ונואפת אלע אשת איש באקומען חנק, ס'איז דא צוויי וואס זענען יוצא מן הכלל, יוצא מן הכלל, ווער? א נערה מאורסה מיט א בת כהן שזינתה, מה מצינו זי איז א ארוסה אז אויך זי איז א ארוסה, דאס איז רבי ישמעאל קל וחומר, בנין אב, דאס איז א בנין אב, right? דאס איז א בנין אב, דאס מיינט איך נעם איין פלאץ איך import פון א אנדערע פלאץ, איך לערן עס ארויס אויף איבעראל. so למעשה רבי עקיבא איז געווען פון א גזירה שווה, so די גזירה שווה האט ער גענוצט אביה אביה פון נערה מאורסה צו זאגן דווקא זיקת הבעל. so רבי ישמעאל האט איבעריגע אביה. וואס טוט רבי ישמעאל מיט דעם אביה? מאי דריש ביה מיבעי ליה דתניא אמר רמי רומי מה תלמוד לומר את אביה היא מחללת? וואס זאגט וואס זאגט דיך דער פסוק אביה מחללת אז די בת כהן מחלל איר טאטע שאם היו נוהגין בו קודש נוהגין בו חול כבוד נוהגין בו בזיון אז וואס אז אויב מ'האט נוהג געווען כבוד אין דעם כהן מ'האט אים א מצוה וקדשתם מ'האט אים געגעבן צו בענטשן מ'האט אים געגעבן די ערשטע עליה מ'האט אים געגעבן כבוד און ס'איז א מצוה אין די תורה וקדשתם מ'דארף מכבד זיין די כהנים. יעצט אביה מחללת יעצט איז מען מבזה דער כהן, אומרים ארור שזו ילד, ארור שזו גידל, ארור שיצא זו מחלציו, געשאלטן זאל ער זיין, קוק לאמיר אים אלע פארשעמען, קוק וואס דו האסט מגדל געווען, קוק וואסערע געפערליכע מענטש דו האסט אריינגעברענגט אין דער וועלט, מיר זענען מזנה, פארקערט ער באקומט שוין נישט קיין עליות, ער באקומט שוין נישט קיין דאס, און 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 דאס מיינט אביה מחללת, מען treat די טאטע אנדערש, אמר רב אשי, כמאן קרינן רשיעא בר רשיעא, אפילו רשיעא בר צדיקא, ווען איינער, ווי קומט די זאך אז מען רופט איינער א רשע בן רשע? וואס? אזוי אביה מחללת, זי מחלל איר טאטע. יא, כמאן קרינן רשיעא בר רשיעא. היינט זאגט רב אשי אז ס'איז דא איינער וואס מ'רופט אים א רשע בן רשע אפילו די טאטע איז א צדיק. meaning, ס' sound אנדערש, יא רשע בן רשע, איי טאטע געווען א צדיק. ס'איז א נפקא מינה, מ'זאגט רשע בן רשע, זאגט די גמרא, ס'גייט כמאן כהאי תנא, דאס גייט ווי ר' מאיר, ווייל ר' מאיר זאגט אז א רשע בעצם איז מחלל זיין טאטע אויכעט, ער רייסט אראפ זיין טאטע אויכעט, און קען, און וועגן דעם איז דאס מיינט אביה מחללת. זאגט די גמרא ווייטער, זו מצות הנסקלים, מאי תנא זו דקתני זו מצות הנסקלים? meaning, אונזער משנה ענדיגט זיך זו מצות הנסקלים און נאכדעם שטייט גארנישט, זאגט די גמרא יא. וועגן דעם, כ'וועל זאגן פארוואס. משום דתנא נגמר הדין מוציאין אותו לסוקלו, ובית הסקילה גבוה כשתי קומות, ואיידי דתנא מצות הנסקלים, תנא נמי זו מצות הנסקלים. איך צוריק קוקן, די לעצטע ווערטער אין די משנה פון ארבע מיתות איז, אז דא ארבע מיתות בית דין, איז זו מצות הנסקלים. וואס מיינט זו מצות הנסקלים? זאגט די גמרא מסביר, פשוט וויאזוי מ'לערנט משניות, זאגט ער אז די לעצטע גאנצע פרק האט גערעדט וויאזוי מ'מאכט סקילה, מ'נעמט, מ'שטופט אים אראפ פון די בילדינג, נאקעטערהייט, און מ'הענגט אים אויף נאכדעם, מ'נעמט אים גלייך צוריק אראפ, און ער זאגט ווי, זוי וואס איך האב געזאגט ביז יעצט איז מצות הנסקלים, און די נעקסטע ווערטער וואס מיר גייען יעצט זעהן איז מצות הנשרפים, איז וואס די נייע משנה גייט אונז זאגן וויאזוי מ'מאכט שריפה. so ביז יעצט האט מען געזעהן סקילה, נאכדעם האבן מיר געזעהן סקילה האבן מיר אונז אדורכגעטון דעם גאנצן סיסטעם פון וואס די ארבע מיתות בית דין זענען, וואס איז מער חמור פון א צווייטן, וויאזוי איך ווייס עס, פאר וויאזוי איך establish צי די סדר איז סקילה שריפה הרג חנק, אדער די סדר איז שריפה סקילה חנק הרג, און דאס איז מחלוקת רבי שמעון און די חכמים, און דאס האבן אונז געזען אנהייב, נאכדעם זענען מיר אריין אין גאנצע סוגיא פון בת כהן בשריפה, וועלכע בת כהן, דריי שיטות אין דעם, וויאזוי מען לערנט א ברייתא פון רבי אליעזר. על כל פנים זוי מצות הנסקלים, אונז האבן שוין געזען וויאזוי מען מאכט סקילה, וויאזוי מאכט מען סקילה by the way, מען נעמט אים אין א בילדינג וואס איז שתי קומות, מען ווארפט אים אראפ, אויב איז ער געשטארבן איז גוט, אויב נישט איז איין עד שטופט אים, אויב נישט די אנדערע עד נעמט א גרויסע שטיין וואס איז משא שני בני אדם און ווארפט עס אראפ, נו, by the way די גאנצע זאך אן קליידער, מחלוקת מענער פרויען אן קליידער אדער נישט, איז א מחלוקת רבי יהודה און די חכמים, און נאכדעם וואס ער איז טויט דרייט מען אים איבער, יעדער זאל זען ווי ער איז טויט, און נאכדעם הענגט מען אים אויף פאר צוויי seconds, מען הענגט אים אויף, מען נעמט אים גלייך צוריק אראפ, דאס איז נאר נסקלים באקומען נאר נסקלים באקומען. תליה, און נישט, ס'איז א מחלוקת די רבי אליעזר און די חכמים צו אלע נסקלים אדער נאר א עובד עבודה זרה און א מגדף, און זיי על כל פנים זיי באקומען תליה, און און דארט איז אויך די מחלוקת צו מענער מיט פרויען, און צו מ'איז צו מ'הענגט פרויען בכלל אדער נישט, פיין דאס איז געווען זוי מצוות הנסקלים. יא יא, נאך יא, ס'איז געווען אויך נאך א זאך צו ס'דארף זיין תלוש אדער מחובר, גיי מיר צו די נעקסטע משנה מצוות הנשרפים. so איך פרעג דיך, שטייט אין די תורה, למשל א בת כהן וואס מ'האט יעצט געענדיגט רעדן פון באש תשרף, וואס מיינט שריפה? וואס וואלסטו געזאגט? דאס וואלסטו נישט געזאגט. so דאס זאגסטו ווייל דו האסט געלערנט משניות. איינער לערנט יעדן טאג משניות. so דאס הייסט cheat ן. וואס מיינט שריפה? שריפה מיינט א bonfire. יא, דאס וואס ס'מיינט פשוטו כמשמעו, חנניה מישאל ועזריה style. מ'נעמט א מענטש, מ'ווארפט אים אריין אין א פייער, און מ'לאזט אים ברענען. יא, meaning דאס איז נאטירליך, אזוי וואלט יעדער איינער געזאגט. זאגט די הייליגע משנה, מצות הנשרפים, וואס איז מצות הנשרפים? משקעין אותו בזבל עד ארכובותיו. מ'לייגט אים אריין אין זבל, יא. meaning מ'וויל ער זאל בלייבן stable, ער זאל זיך רוקן. so די ערשטע זאך איז מ'דארף אים אריינלייגן ביז זיינע קניען אין manure, יא, בזבל, עד ארכובותיו. און נאכדעם נותנים סודר קשה לתוך הרקה, מ'נעמט א סודר קשה, basically מ'נעמט ropes בעצם קען מען זאגן, מ'נעמט ropes וואס דאס איז שטארק, און נאכדעם אבער מען wrap ט עס around מיט א ווייעכע cloth אזוי זאל נישט וויי טון, וכורך על צווארו, זה מושך אצלו, ביידע עדים, יד העדים תהיה בו בראשונה, זה מושך אצלו וזה מושך אצלו, עד שפותח את פיו, basically we have to get his mouth open, so how do you get his mouth open, so מען גייט אים choke ן, און איינער וואס choke ט גייט gasp ן פאר ער גייט עפענען זיין מויל, so וואס מען גייט טון איז מען גייט אים שלעפן פון ביידע זייטן און ער גייט עפענען זיין מויל, איינמאל ער עפענט זיין מויל זייער זייער גרויס, גייט מען נעמען basically די גאנצע זאך פון hot lead, אריין גיסן אין זיין מויל, ס'גייט אויסברענען זיין insides, און yep. זה מושך אצלו עד זה מושך אצלו עד שפותח את פיו, ומדליק את הפתילה, מען צינדט אן די פתילה, פתילה מיינט נישט א wick, פתילה מיינט זעט זיך אויס די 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 ס'קומען אזעלכע אזעלכע slabs פון lead, so דאס איז מיינט א פתילה, meaning מ'צינדט אן די פתילה, ס'איז קאכט, ס'דארף זיין liquid פארשטייט זיך, וזורקה לתוך פיו, ויורדת לתוך מעיו, וחומרת את בני מעיו, ס'אינסינערעיט, ס'פארברענט אויף, ס'עסט אויף זיינע בני מעיים, רבי יהודה אומר, אף אם הוא מת בידם לא היו מקיימים מצות שריפה, איך האלט נישט פון די סיסטעם פון שלעפן שלעפן, ער גייט choke ן פון suffocation, און ממילא, אלא פותח את פיו בצבת שלא בטובתו, מ'עפנט זיין מויל מיט א מיט אזא מיט א מיט tongs, מ'עפנט אויף זיין מויל אזוי, אפילו צו ער וויל נישט, און מדליק את הפתילה וזורקה לתוך פיו ויורדת לתוך מעיו וחומרת בני מעיו. אמר רבי אלעזר בן צדוק, איך ווייס נישט זאגן, מעשה בבת כהן היכן שזינתה וכפיו ולזמורת סופי, איך געדענק מען האט אמאל געהארגעט א בת כהן, מען האט איר ארום גענומען מיט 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 האלץ, מיט בינטלעך, און מען האט איר פארברענט, bonfire style. אמרו לו מפני שלא בית דין שבקי, איך זאג נישט די מעשה איז נישט אמת, איך זאג דא איז געווען א בית דין פון עם הארצים, אבער נישט אזוי טוט מען, ס'איז צדוקים, זיי האבן נישט קיין אהנונג וואס מען טוט, מען טוט נישט אזוי. און די גמרא וויל וויסן, ווער זאגט? meaning, עס מאכט דאך נישט קיין sense וואס דו זאגסט. פארוואס? די תורה זאגט שריפה. ווער? שריפה מיינט וואס יעדער איינער טראכט שריפה איז. דאס גייט מען שוין זען אין די גמרא. די גמרא וועט זיין busy מיט דעם. מאי פתילה? וואס מיינט א פתילה? אמר רב מתנה, פתילה של עבר, אזא זאך פון פון lead. מנלן? מנלן. דאס איז די גמרא'ס basic קשיא. ווער האט דיך געזאגט אז דאס מיינט שריפה? איך וואלט געמיינט שריפה איז רבי אלעזר צדוק זאגט. זאגט די גמרא, אתיא שריפת שריפה מעדת קורח. מה מה להלן שריפת נשמה וגוף קיים, אף כאן שריפת נשמה וגוף קיים. אה, פון עדת קורח. איך זע א precedent אין תורה ווי מענטשן זענען פארברענט געווארן. די תורה זאגט, אין די תורה'ס terminology, די תורה זאגט זיי זענען פארברענט געווארן, און זייערע גופים זענען געבליבן גאנץ. איז וואס מיינט דאס? זיי זענען געווארן נאר פארברענט פון די insides. איז אויב אזוי, איז אונז דארף מען mimic ן די שריפה און פארברענען א מענטש נאר פון די inside. ווי אזוי? דאס איז די סיסטעם ווי מ'פארברענט א מענטש נאר פון די inside. רבי אלעזר אומר, אתיא שריפת שריפה מבני אהרן, מה להלן שריפת נשמה וגוף קיים, אף כאן שריפת נשמה וגוף קיים. so מ'לערנט עס ארויס פון די בני אהרן. אזוי ווי די בני אהרן נדב ואביהוא האבן געברענגט, יא זיי האבן דארט געברענגט זייער אש זרה און זיי איז געווען א ענין פון שריפת נשמה וגוף קיים, איז אויך אויך אזוי, על כל פנים ביידע האבן, איינער האט exhibit A, exhibit B, פון צוויי פלעצער אין די תורה ווי מ'זעט מענטשן זענען פארברענט געווארן, די תורה נוצט די לשון שריפה, און ביי ביידע פון די cases, על כל פנים למר כדאית ליה למר כדאית ליה, איז געווען שריפת נשמה וגוף קיים. זאגט די גמרא אזוי, מאן דיליף מעדת קורח מנא ליה? ווי זעסטו אין עדת קורח אז ס'איז געווען די ענין פון שריפת נשמה וגוף קיים? זאגט די גמרא דכתיב ומחתות החטאים האלה בנפשותם, ס'שטייט אז זיי זענען בנפשותם. וואס הייסט בנפשותם? אז שנשמתן נשרפת וגוף קיים. אה, אז נאר זייער כאילו זייער נפש איז געהארגעט געווארן, אבער זייער גוף איז געבליבן לעבן. ואידך, רבי אלעזר זאגט אויף דעם, ניין, נשרפה ממש. זיי זענען פארברענט געווארן אינגאנצן. נארמאל שריפה style. מיר איז ארויסגעקומען א פייער, און די פייער האט זיי פארברענט אינגאנצן. און וועגן דעם לערן איך נישט ארויס פון דארט. נאר מאי בנפשותם שנתחייבו שריפה על עסקי נפשותם. פארוואס שטייט נפשותם? ווייל די סיבה וואס זיי זענען געווארן בחיוב מיתה איז על עסקי נפשותם כדרש ריש לקיש דאמר ריש לקיש מאי דכתיב בחנפי לעג מאוג חרק עלי שיניים. ס'מיינט אז וועגן אז אז מענטשן לייצים וואס האבן וואס האבן געגעסן צוזאמען און געטרינקען צוזאמען איז איז מאוג מיינט עסן, און בחנפי לעג איז מענטשן וואס דורך חניפה זיי לאכן, דאס איז די געדאנק פון די פסוק דארט, איז איז דרשנ'ט ער עס אויף עדת קורח אז בשל חניפה שהחניפו לקורח על עסקי לגימה חרק עלי שר של גיהנום שיניו, אז וואס הייסט חרק עלי שיניימו? אז די שר של גיהנום האט גע grind זיין teeth קעגן די מענטשן, קעגן די מענטשן וואס זענען געשטארבן, פארוואס? ווייל זיי האבן חונף געווען, basically זיי האבן זיך מחבר געווען צו א רשע וואס האט זיי געגעבן, קורח איז געווען מורא'דיג רייך, קורח האט געגעבן, וויאזוי האט קורח, ויקח קורח זאגט רשי, אז וויאזוי נעמט מען א מענטש? מען נעמט א מענטש מיט דברים, by the way ס'איז א רשי, און ממש, קען זיין אפילו צענדליגע מאל. רשי יעדע מאל וואס עס שטייט אז א מענטש נעמט א צווייטע מענטש, זאגט רשי אייביג בדיבור, ווייל ס'נישט, ווייל ס'נישט מעגליך צו נעמען א מענטש, ווען איך נעם דיך, וואס? אייביג. אייביג ווען איך נעם א מענטש, וואס שטייט לשון לקיחה, איז רשי מדגיש אז ס'מיינט בדיבור. פארוואס? כ'מיין שוין אפילו שוין פרשת בראשית. ווייל ווייל ווען דו נעמסט א מענטש און דו transport סט אים פון איין פלאץ צום צווייטן, האסטו נישט גענומען דעם מענטש, דו האסט transport עד זיין גוף. רשי זאגט א מורא'דיגע טיפע זאך, יא, יא מען לערנט זיך חדר, מען נישט משים לב וואס רשי זאגט דא. רשי זאגט אז ווען מען נעמט א מענטש ב, קענסטו אים נאר נעמען בדיבור, ווייל נישט האסטו נישט גענומען דעם מענטש, האסט transport עד א גוף. וויאזוי נעם איך א מענטש? איך נעם א מענטש ווען איך רעד איבער זיין שכל. איז ויקח איז אין ויקח אלא בדברים. ווייל אזוי נעמסטו איבער א מענטש. איז די methodology ווי קורח האט עס געטון, די אופן וויאזוי קורח האט עס געטון, איז געווען, נישט די methodology, די technique וואס קורח האט געטון איז געווען אז ער איז געווען רייך, ער האט געמאכט גרויסע parties, און ער האט געהאט א גרויסע קידוש, און דאן איז מען געקומען צו זיין קידוש, און דאן האט מען געשמייכלט און געלאכט, און אזוי האט ער אונטערגעקויפט די מענטשן, און און ממילא, דאס זאגט ער, בחנפי לעגי מאוג, דורך די מאוג, דורך די עסן, און פון די לייצים, איז און די חניפה וואס זיי האבן דאס, איז דארט חרק עלי שיניימו, איז דאס איבער די נפשותם, נפשותם איז די גוף עסט, יא, די נפש פון די מענטש איז די גוף עסט, איז וועגן עס איז אריינגעגאנגען אין די גוף, איז דאס טוט ער מיט די נפשותם. על כל פנים אבער לויט דעם מאן דאמר איז די גופים יא נשרף געווארן. מאי בנפשותם שנתחייבו שריפה דאס איז נפשותם זיי האבן געזען. פיין. מאן דיילת פון בני אהרן מנא ליה וויאזוי ווייסט די בני אהרן איז די גוף געבליבן קיים דכתיב וימותו לפני ה' כעין מיתה. אה אזוי ווי מיתה. שטייט וימותו לפני ה'. וואס איז ביי נארמאלע standard מיתה? די גוף איז קיים יא? פשוט די מענטש גייט אויס אבער די גוף איז קיים. אזוי אויך די בני אהרן זיי זענען אויסגעגאנגען דורך שריפה אבער ס'איז געווען כעין מיתה אז די גוף איז געבליבן קיים ואידך האי שריפה ממש הוה. און מאי דכתיב וימותו דאתחיל ביה מגואי כעין מיתה. איי שטייט דאך וימותו משמע זענען געשטארבן פון די אינעווענדיג אזוי ווי נארמאלע מענטשן, און נישט אזוי ווי שריפה, זאגט ער ניין ס'איז געווען זייער שריפה האט זיך אנגעהויבן פון inside נישט פון outside, נארמאל שריפה הייבט זיך אן פון אינדערויסן אריין, זייער שריפה האט זיך אנגעהויבן פון אין out, דתניא אבא בר יוסף בן דוסתאי אומר שני חוטין של אש יצאו מבית קדש קדשי קדשים, צוויי threads פון פייער זענען ארויס פון די קדשי קדשים, ונחלקו לארבע and they split into four ונכנסו שניים בחוט משל זה ושניים בחוט משל זה ושורפים, און די פייער איז אריין איז ארויס פון די קדשי קדשים, two, split into four, אריין אין זייער nostrils, און זיי פארברענט פון אינעווענדיג, אבער איינמאל ס'איז געגאנגען פון אינעווענדיג האט זיך זיי פארברענט אינדערויסן אויך. און ממילא וועגן דעם שטייט וימותו אז ס'איז טאקע געווען מיתה פון די inside, אבער ultimately איז עס געווען א גאנצע מיתה וואס האט incinerated די גאנצע מענטש. און ממילא קענסט נישט ברענגען קיין ראיה פון דארט, ווייל דארט די שריפה מיינט אז ס'האט זיך פארברענט אינדערויסן אויך. איי והכתיב ותאכל אותם, און אותם איז משמע אותם, זייער נשמה, אבער ולא עפעס אנדערש, איז איך האב געמיינט ביז יעצט אז אותם מיינט אותם ולא גופיהם, און ממילא איז זייער שיין, איז וועגן דעם איך רב אלעזר וואס איך לערן אז שריפה, די עונש שריפה כל התורה כולה, מיינט פון אינעווענדיג ווייל איך האב געלערנט פון נדב ואביהוא ווייל איך האב געהאלטן אז ס'מיינט אותם ולא זייער גוף, און איך האב געהאט א וימותו דאס צו support ן אז ס'מיינט א standard מיתה, אבער דו זאגסט אז זיי זענען פארברענט געווארן אינדערויסן אויך, איז וואס קומט אותם ממעט זיין? אותם ולא בגדיהם. פיין, איז זאגט די גמרא איך האב צוויי לימודים, איך האב צוויי מהלכים וואס איך קען גיין, ס'איז דא א עונש, לאמיר זאגן א בת כהן אין די תורה באש תשרף, און די און די וואס מיינט שריפה, איך וואלט געוואלט מיינען אז מ'לייגט ווארפט איר אריין אין א bonfire אין א volcano, זאגט די גמרא ניין, ס'איז דא צוויי פלעצער אין די תורה ווי מ'זעט מ'פארברענט מענטשן, און אדער עדת קורח אדער נדב ואביהוא, און ביידע פון די groups, מיניג למר כדאית ליה למר כדאית ליה, איז איז די גוף קיים און ס'איז נאר א שריפה אינעווענדיג, און די וועג דאס צו. צו דאס נאכמאכן איז דורך די סיסטעם פון די lead וואס מען פארברענט די מענטשן אינעווייניג נישט אינדערויסן. זאגט די גמרא ביסט גערעכט, דו האסט צוויי זייער גוטע cases, אבער איך האב א אנדערע case study, און מיין case study איז פרים הנשרפים. פרים הנשרפים זאגט די תורה מען זאל פארברענען פרים הנשרפים, און דארט פארברענט מען עס אין די standard וועג, יא meaning ס'איז דא קרבנות, ס'איז דא פארשידענע חטאות וואס מען וואס מען פארברענט נישט אין אויף די וואס מען מען עסט נישט, מען פארברענט די גאנצע קרבן, איז און דארט פארברענט עס מחוץ למחנה אזוי האט מען געזען, אבער על כל פנים איז דא דארט אבער פארברענט מען עס מיט האלץ, א נארמאלע פייער, איז אויב אזוי ווער זאגט דיך אז די שריפה וואס מען רעדט פון א בת כהן רעדט פון מיתת א בני אהרן אדער עדת קורח, אפשר רעדט מען פון פרים הנשרפים style, מה להלן שריפה ממש אף כאן שריפה ממש, זאגט די גמרא מסתברא מאדם הוה ליה למילף, ס'איז מסתבר מ'זאל לערנען פון א מענטש, פארוואס שכן אדם חוטא נשמה פיגול, ווייל ס'דא פיר זאכן וואס איז ענדליך דער מענטש, די בת כהן, צו נדב ואביהוא אדער צו עדת קורח, ערשטנס אדם, א פרים הנשרפים איז א בהמה דאס איז א אדם, חוטא, די פרים הנשרפים איז נישט קיין חוטא, די פרים הנשרפים איז א בהמה, און די צוויי נדב ואביהוא און די עדת קורח זענען חוטאים, נשמה, מען רעדט דא פון actually הרג'נען, meaning ס'איז דא דא א אקט פון נטילת נשמה, יא נדב ואביהוא און עדת קורח זענען געשטארבן דורך די פייער, די פרים הנשרפים זענען געשטארבן ביי די שחיטה, זיי שטארבן נישט דורך די פייער, און פיגול, און דאס איז א אינטערעסאנטע לימוד, און די לעצטע מאל די גמרא גענוצט פיגול איז אויך געווען אינטערעסאנט, איז אז נדב ואביהוא און נדב ואביהוא עדת קורח, די בת כהן קענען נישט ווערן פיגול, מה שאין כן די פרים הנשרפים קענען ווערן פיגול, איך ווייס עכט נישט וואס דאס מיינט, whatever, okay, על כל פנים, פיין, זאגט די גמרא אדרבה פרים הנשרפים, איך הער נישט? די דריי קענען נישט ווערן פיגול versus יא יא, איך פארשטיי, אבער די דריי אויך קענען נישט זיין שחיטה חוץ, I don't know, סאו זאגן דאס מיינט פיגול, עס קען נישט ווערן טמא, יוצא, I don't know, טויזנט מיני זאכן. איינמאל ס'מיינט, ס'איז זייער א specific זאך, איך ווייס, די גמרא איז גענוצט, ס'מוז זיין אז פיגול קומט reflect אויף א יסודיות'דיגע ענין דא. פיין, על כל פנים, אדרבה אם פרים הנשרפים הוה ליה למילף, שכן מכשיר לדורות. אז, זאגט די גמרא, ס'איז נישט אמת, ווייל סוף כל סוף איז דא א סיבה, איז דא א מעלה פון פרים הנשרפים. פרים הנשרפים איז א מצוה, אז לימים, אז ס'גייט זיין נוגע א פר העלם דבר, טוה אזא ענין פון פארברענען. און אויך א בת כהן וואס גייט מזנה זיין, זאלסטו עס טון. ס'שטייט קיינמאל נישט אין די תורה ווען נדב ואביהוא גייען קומען נאכאמאל, זאל, ס'איז נישט קיין עקשן, ס'איז א מעשה שהיה, עדת קורח איז א מעשה שהיה. מה שאין כן, פרים הנשרפים און און א בת כהן, לאמיר זאגן, זיי זענען לדור, מכשיר לדורות. איז אויב אזוי איז דא, איז איז עס מער מער ענדליך, זאג מיר דו ביסט גערעכט, אבער הני נפישין, דו האסט פיר און איך, דא דא איינס און דא דא פיר. זאג מיר אזוי, מאן דיליף מעדת קורח מאי טעמא לא יליף מבני אהרן. okay פיין. so יעצט ווייס איך אז איך פארשטיי פארוואס אדער צו לערנען פון עדת קורח אדער צו לערנען פון נדב ואביהוא versus פרים הנשרפים. אבער יעצט וויל איך וויסן, דו וואס דו לערנסט פון בני אהרן פארוואס לערנסטו נישט פון עדת קורח? דו וואס לערנסט פון עדת קורח פארוואס לערנסטו נישט בני אהרן? זאג מיר מאן דיליף מעדת קורח מאי טעמא לא יליף מבני אהרן? זאגט ער ווייל ההיא שריפה ממש. ווייל ער לערנט ווייל ער האלט אז די בני אהרן איז געווען שריפה ממש. ונילף מינה, איז ביז okay, איז אויב דו האלטסט אז יענץ איז שריפה ממש, האסטו א case אין די תורה ווי מענטשן זענען געשטארבן, האסטו פארלוירן דיין גאנצע דיין גאנצע whatever, האסטו א אדם חוטא נשמה וואס איז געשטארבן דורך דורך א עכטע פייער, איז אויב אזוי איז ווער זאגט, איז האסטו לויט דיך איז דא אזוי, איז דא איין מעשה אין די תורה וואס איינער איז פארברענט געווארן מיט א פייער כפשוטו, און דו האסט איין case אין די תורה ווי איינער איז פארברענט געווארן נשמתו נשרפת וגוף קיים, איז אויב אזוי לערן, דאס איז זיכער די פשטות, די פשטות איז זיכער באש תשרף איז די גאנצע זאך, איז אויב אזוי האסט דאס און דו האסט דאס, און ביידע זענען חוטא אדם נשמה whatever דו ווילסט, איז אויב אזוי ווער פארוואס לערנסטו ארויס פון דעם לערן ארויס פון דעם. זאגט די גמרא רב נחמן בר אבוה אמר קרא ואהבת לרעך כמוך ברור למיתה יפה. זאגט ער, סוף כל סוף, פארברענען א מענטש איז א at the stake איז זייער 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 painful און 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 ס'איז inhumane אין יעדע וועג possible. און ממילא אויב איך האב א choice צו choose ן ווייל פשוט ואהבת לרעך כמוך, ואהבת לרעך כמוך ברור לו מיתה יפה מיינט איך בעז ה דארף choose ן א מיתה יפה פאר דעם מענטש. און lead וואס עסט אויף א מענטש'ס קישקעס נעמט א מינוט א מינוט אז דער מענטש זאל שטארבן אדער ווייניגער, און פארברענען א מענטש מיט די stake קען נעמען אסאך לענגער און ס'איז אסאך מער painful און ס'איז אסאך מער gruesome און דאס. איז ממילא ואהבת לרעך כמוך. זאגט די גמרא okay אויב אזוי וכי מאחר דאיכא דרב נחמן אז אז ואהבת לרעך כמוך גזירה שווה למה לי. זאגט די גמרא אי לאו גזירה שווה אמינא שריפת נשמה וגוף קיים לאו שריפה. די גמרא איז זייער א important יסוד דא און ס'גייט איבער נאכאמאל אין די דף שפעטער. און ואי משום ואהבת לרעך כמוך לבוש לך יביל זמרת יחד לבשר אל אל הגול כמשמע לן. זאגט די גמרא א מורא'דיגע נקודה. ואהבת לרעך כמוך מיינט נישט איך קען טון וואס איך וויל. ואהבת לרעך כמוך מיינט נישט יעצט אז איך קען נעמען שריפה וואס יעדע קינד אין די וועלט ווייסט אז שריפה מיינט פארברענען אזוי ווי א bonfire, און זאגן אז ברור למיתה יפה מיינט איך גיי מאכן א humane system פון הייסע lead. דו קענסט דאס נישט טון. ווייל די תורה זאגט שריפה. אה! איינמאל דו האסט א גזירה שווה, דו האסט א האסט א אנדערע case אין די תורה ווי דארט מיינט עס אז דו האסט א case study ווי ווי דו קענסט מאכן א case צו זאגן אז שריפה מיינט נשמה שריפת גוף קיים, יעצט קען איך choose ן. so איך האב איין case אזוי און איין case אזוי, איז ואהבת לרעך כמוך גייט זאגן, choose דאס פארברענט פון אינעווייניג אין א האלבע מינוט, און דאס. אבער אויב איך האב עס נישט, איז וואס גייט ואהבת לרעך כמוך מיינען? אויב דו פארברענסט א איד ביי די stake, גיס ארויף מיליאן gasoline, לייג ארויף אסאך fuel, אזוי זאל זיין א הייסערע פייער זאל פארברענט ווערן שנעלער. דאס וואלט ווען ואהבת לרעך כמוך געמיינט. ס'וואלט נישט געמיינט invent א נייע זאך וואס הייסט נישט קיין שריפה. אה, אבער יעצט אז איך האב א case ווי שריפה, איך האב א case וואס די תורה רופט דאס אן שריפה, okay. איז יעצט קען איך שוין ואהבת לרעך כמוך גיי מיך זאגן, לערן דאס ארויס, דאס מיינט שריפה. גיימער ווייטער. אז מען רעדט שוין פון נדב ואביהוא כבר היה משה ואהרן מלכין בדרך ונדב ואביהוא מלכין אחריהן, איז כאילו די תורה וויל זאגן, די חזל ווילן ארויסברענגן אז נדב ואביהוא האבן געהאט א געוויסע סיבה פארוואס זיי זענען געווען מחיוב מיתה נישט נאר דעם ענין. און דאס איז געווען אז נדב ואביהוא זענען געגאנגען וכל ישראל אחריהן אמר לו נדב לאביהוא עד אימתי ימותו שני זקנים הללו, ווען גייען שטארבן די צוויי זקנים אהרן און משה ואני ואתה ננהיג את הדור, און אונז גיימיר איבערנעמען דעם דור. אמר לו הקדוש ברוך הוא הנראה מי קובר את מי. נו נו, לאמיר זעהן ווער גייט וועם באערדיגן, אמר רב פפא ווי sad דאס איז, היינו דאמרין שנפישי גמלא סבי דטעינא משחא דהיגנא, אז נעבעך unfortunately וויפיל וויפיל גמלים איז דא וואס טראגן די לעדער, זייער saddles זענען געמאכט פון זייערע babies, און על כל פנים דאס איז געווען ביי משה ואהרן, און דאס איז געווען ביי נדב ואביהוא, און עס איז א געוואלד געוואלד מיט חסידישע תורה, בפרט רב צדוק איז זייער שטארק מאריך אין די מעלה פון נדב ואביהוא איבער משה ואהרן, אז אז זיי האבן נישט סתם געזאגט מוסי מוסי שני זקנים הללו, זיי האבן געהאט טאקע א אנדערע מהלך, זיי האבן געהאט א העכערע מהלך, אבער פיין, מיר קענען נישט, אונז האבן מיר א גאנצע בלאט אנצויאגן אין ניין מינוט, ווייל היינט איז די עולם יא געווען, יא, אמר, פיין, אמר ר' אלעזר. למה תלמיד חכם דומה לפני עם הארץ, מען האט פריער גערעדט אז די עדת קורח איז זענען געווען האבן זיך אליין אונטערגעברענגט וועגן זיי האבן זיך וועגן זיי האבן זיך מקרב געווען צו קורח, ווי אזוי האבן זיי זיך מקרב געווען צו קורח האט מען געזען על עסקי, יא זיי האבן גע'חנפ'עט דורך די סעודה, ווייל קורח איז געווען א גביר, און א תלמיד חכם וואס ווערט מחובר מיט עם הארץ איז בתחילה דומה לכיתה של זהב, אנהייב איז דער תלמיד חכם דער תלמיד חכם איז דומה לכיתה של זהב, סיפר הימני, ער רעדט מיט די עם הארץ, דומה לכיתה של כסף, און ס'ברענגט אראפ זיין quality, ווייל יעצט ווערט ער שוין affected ביי דאס אז ער האט א relation מיט די עם הארץ, נהנה ממני, ער נעמט געלט פון אים, ער נעמט די זאכן פון אים, איז דומה לכיתה של חרס, און וואס כיוון שנשבה שוב אין לו תקנה, אז ווערט ער, פארלירט ער אלע זיינע מעלות, און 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 finish, דעמאלטס די פארקערט, ער ווערט useless, ער ווערט א tool basically פון די עם הארץ ווייל עס איז שוחד, און שוחד נעמט אוועק אלע זיינע qualities, און די כלל ביי חרס איז אז אפילו עס איז צובראכן דארף מען עס אוועק ווארפן, און דער דער תלמיד חכם אויך אז ער איז זיך מחבר מיט עם הארץ איז איז אין לו תקנה. אימרסא בת טלי איז בת כהן שזינט צו די אימרסא בת טלי איז געווען א בת כהן וואס האט מזנה געווען עקפה חמה חמה בת טוביה חבילת מורות ושרפה. איז חמה בת טוביה איז האט איר פארברענט. אזוי ווי old school כאילו at the stake. אמר רב יוסף, טעה בתרתי. ער האט געמאכט, ער טועה געווען מיט צוויי זאכן. טעה בדרב מתנה, אז שריפה מיינט נישט מיט at the stake, שריפה מיינט מיט lead. וטעה בדתניא באתי על הכהנים ועל הלווים והשופט ישבו עמהם היים, בזמן שיש כהן יש משפט. ווען ס'איז דא א בית המקדש, די אמת איז ס'ווענדט זיך נישט אזוי ווייט אין בית המקדש, ס'ווענדט זיך מער אז ס'איז דא א בית המקדש איז דא א לשכת הגזית, איז דעמאלטס יש משפט, מיין אין כהן אין משפט, ס'איז נאר דא דיני מיתות בית דין ווען ס'איז דא ווען ווען ס'איז דא א בית המקדש ווען ס'איז דא א כהן, און אויב ס'איז נישט דא קיין בית המקדש איז דעמאלטס איז נישט דא קיין מיתות בית דין, און דאס איז געווען נאכדעם ממילא האט ער נישט געהאט קיין רעכט, בעצם קען מען פרעגן נאך א קשיא, לכאורה איז ער נישט קיין סמוך אויך נישט, און ממילא האט ער בכלל נישט געהאט קיין רעכט, ס'איז ממש א רוצח, איך פארשטיי נישט די גאנצע מעשה. איז אמר ר' אלעזר בן צדוק מעשה בבת כהן שזינתה, אמר רבי יוסף בית דין של צדוקים הוה. יא מ'האט אים געזאגט אז דער דער בית דין וואס האט פארברענט די בת כהן at the stake איז געווען א בית דין פון צדוקים. זאגט די גמרא הכי הוה? דאס זאגט די גמרא הכי אמר לי והכי הדרי לי, דאס איז געווען די מעשה? איך איך האב א אנדערע record פון די מעשה. meaning אין אונזער משנה שטייט אז ער האט געזאגט אז ס'איז געווען א מעשה פון א בת כהן שזינתה און מ'האט איר פארברענט און מ'האט אים צוריק געענטפערט אז ס'איז געווען א בית דין טוען פון צדוקים. זאגט די גמרא נישט דאס איז געווען די מעשה. והתניא די מעשה איז געווען אזוי אמר רבי אלעזר בר צדוק זכרני, איך בין געווען א קליינע יונגעלע כשהייתי תינוק מורכב על כתפו של אבי, של אבא, איך בין געגאנגען מיין טאטע'ס אקסל, והביאו בת כהן שזינתה, און איך געדענק, יא meaning דאס איז א זאך וואס that gets seared into kids memory, און און מען האט געברענגט א בת כהן שזינתה והקיפוה חבילת מורות, און מען האט איר ארומגענומען מיט מיט העלצעלעך, ושרפוה מען האט איר פארברענט. אמרו לו, מען האט אים געזאגט קטן היית ומביא ראיה מן הקטן, איז דו ביסט געווען א קטן, און איך קען נישט ברענגען קיין ראיה פון וואס דו זאגסט אלס קטן. איז אויב אזוי די מעשה איז נישט געווען אז מען האט געזאגט אז ס'איז געווען א בית דין טועים. מען האט אים געזאגט איך גלייב נישט די מעשה, דו ביסט א קטן. זאגט די גמרא ס'איז נישט זיין מעשות. okay, זענען צוויי מעשות. איז זאגט די גמרא, האי אמר להו ברישא, וועלכע מעשה האט ער ערשט געזאגט? איז איז אזוי, אילימא הא קמייתא, אויב האט ער געזאגט די מעשה פון וואס שטייט אין אונזער משנה ווען איז געווען א גדול, איז אמר להו ברישא קען נישט זיין, ווייל אמר ליה כשגדול ולא אשגחו ביה, ווען אויב ער האט פארציילט א מעשה און ער האט געזאגט אז ער איז געווען א גדול דעמאלטס און מ'האט אים ignore ט, איז אמר ליה כשקטן ואשגחו ביה, האסט געמיינט מ'גייט דיך אויסהערן ווען דו פארציילסט א מעשה ביסט געווען א קטן, אלא הא אמר להו ברישא, ערשט האט ער געזאגט די מעשה פון קטן ואמרי ליה קטן היית, ואמר ליה כשגדול און ער האט געזאגט איך געדענק דעם זעלבע מין מעשה ווען איך בין געווען א גדול, אמרי ליה מפני שלא בית דין שבקי, איז ער געהאט צוויי מעשות, די ערשטע מעשה האט ער געזאגט אלס קטן און מ'האט אים געזאגט אז ער איז א קטן האט ער געברענגט די אנדערע מעשה ווען ער איז געווען א גדול, מ'האט אוועק געווארפן ביידע מעשות, זאגט די הייליגע משנה, דאס איז געווען שריפה, again, סקילה האט מען געזען די סיסטעם לעצטע פרק, שריפה איז א מחלוקת אין אונזער משנה צי די סיסטעם וויאזוי מ'עפענט די מענטש'ס מויל איז דורך אים suffocate ן ער זאל gasp ן פאר און מ'גיסט אריין הייסע lead, אדער מיט א צווענגל מ'עפענט אויף זיין מויל, אבער על כל פנים די שריפה איז דורך הייסע lead. וואס איז הרג? מצות הנהרגין, היו מתיזין את ראשו בסייף כדרך שהמלכות עושה. זייער straight forward, מ'נעמט א גראבן שווערד און מ'טשאפט אפ די קאפ, יעצט by the way, ס' sound זייער easy, און ס'זעהט אויס זייער easy, אבער ס'איז זייער זייער שווער, איז זאלסט איינער וואס ליינט אמאל וועגן וויאזוי public executions האבן אמאל אויסגעזעהן אין די פאר די גיאטין, so ס'איז דא אמאל מענטשן וואס האבן געהארגעט ביי א גיאטין, און דאס איז יא דאס איז שוין א machinery וואס וואס טוט עס, און by the way די מענטש וואס האט invented די גיאטין וויאזוי האט מען אים געהארגעט? obviously, פשוט, אוודאי, פשוט, איז על כל פנים, אבער, אבער, ניין, אבער די, אבער פון די gruesome descriptions פון public executions איז ווען ס'ארבעט נישט די ערשטע מאל, איז עס געווען א מורא'דיגע קונץ אז ס'זאל ארבעטן די ערשטע מאל, און ס'איז געווען א יחוס איינער וואס קען עס טון די ערשטע מאל, בדרך כלל האט עס נישט געארבעט די ערשטע מאל, און שטעל דיך נאר פאר וויאזוי עס האט אויסגעזען ווען מען טוט איינמאל און נאכאמאל און נאכאמאל, it's not as easy as it looks. און anyway, איז מצות הנהרגין היו מתיזין את ראשו בסייף כדרך שהמלכות עושה. רבי יהודה אומר ניוול היא לו, דאס איז א מניוול, דאס איז דאס איז דאס איז ניוול, דאס איז מען קען נישט דאס טון. וואס איז וואס איז cleaner? אויך, זאג וואס איז cleaner. מניחין את ראשו על הסדין, מען לייגט זיין קאפ אויף א שטיין, וקוצץ בקופיץ און מען נעמט א axe, און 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 that's how you do it. אמרי לו, אין מינות ומנוולת מזו. מיין דאס, די ניוול, דאס איז ניוול? כ'וועל זאגן וואס איז ניוול. דיין solution איז נאך סאך מער מניוול. איז זאגט די גמרא, דאס האסט נישט פארשטאנען רבי יהודה. תניא, אמר ליה רבי יהודה לחכמים, אף אני יודע שמיתה מנוולת היא. אבל מה אעשה שאמרה תורה בחוקותי לא תלכו. זאגט ער, הער מיך אויס, די ניוול פון הרג'ענען א מענטש'ס קאפ איז נישט gruesome מצד די blood און מצד די imagery שבו, ס'איז gruesome מצד ווייל ס'איז גוי'איש. קוק ווי שיין דאס איז. ס'איז עקלדיג. אזוי טוהן די גוים. אונז טוהן מיר נישט ווי די גוים. וואס טוהן מיר אונז? איך ווייס נישט. graphic bother מיך נישט. וואס bother מיך איז אז דו טוסט וואס די גוי טוט. די תורה זאגט די זאגן ורבנן, און by the way דאס איז א גרויסע יסוד בחוקותי לא תלכו און חוקת הגוי דאס איז א tremendous יסוד. נישט יעדע זאך וואס א גוי טוט איז חוקת הגוי. נישט יעדע זאך יא א גוי גייט אנגעטון. א גוי גייט אנגעטון זאלסט מיר מוחל זיין. וואס מיינט א גוי גייט איך וויל נישט רעדן איך וויל נישט יעצט מאריך זיין אין דעם אבער דאס אז אונז גיימער ווי אונז גיימער אנגעטון איז basically די גוי אין Europe אונז גיימער אנגעטון ווי די גוי אין Europe 200 יאר צוריק און און יענער געגאנגען ווי די גוי אין אשכנז 100 יאר צוריק און אונז זעמער געבליבן stuck דארט אמאל די אידן זענען געגאנגען אנגעטון basically אזוי ווי די fashion איז געווען at the time און ס'איז נישט געווען נישט דא אזא זאך בעצם inherently א אידישע לבוש. עס איז עכט נישט דא אזא זאך, עס איז מענטשן, אונז זעמיר געגאנגען דורך די מאדעס, נאר נישט אזוי שנעל, so די חסידים זענען געווען, so ס'איז דא זאכן וואס מ'זעט אין די גמרא, אז ס'איז דא זאכן וואס די גוים דווקא ווען זיי ווילן implement ן א געוויסע style אויף די אידן, דאס איז אפילו יהרג ואל יעבור, meaning אויב ס'איז דא א מלבוש וואס אידן גייען יא און די גוים, דאס קען זיין יהרג ואל יעבור, און וועגן דעם, די מעשה, די גאנצע מעשה מיט די חידושי הרי"ם מיט די גרויסע גזירה דעמאלטס, חידושי הרי"ם האט געהאלטן ס'איז יהרג ואל יעבור, דאס איז ווען די גוי וויל implement ן עפעס א lifestyle, דעמאלטס אפילו אויף א שיך בענדל דארף מען זיך מוסר נפש זיין, אבער טראכט אריין, נעם די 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 שיינע bandana מיט די קורצע רעקל וואס וואס אלע ערליכע אידן יא גייען היינט, איז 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 אזוי איז און און די און וואס איז מיט אונזער און די top hat און די און בקיצור ס'איז ס'איז א נארמאלע זאך, נאר פיין נאר ס'גייט אויף א קלענערע pace א שטאטערע pace. פיין. אונז גייען מיר דא, איז על כל פנים די יסוד איז אז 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 ס'איז נישט דא אז again, יעצט אויב ס'איז יא דא א זאך וואס איז inherently אידיש היינט וועגן אזוי גייען אידן, איז אפשר דאס א אנדערע case, אבער פיין. על כל פנים, וכסיים לסלח מיינט נישט נישט יעדע זאך וואס די גוים טוען איז פאר ורבנן, כיוון דכתיב סייף באורייתא לא מיניה קא גמרינן, ס'שטייט סייף אין די תורה בחרב, איז אויב אזוי איך לערן נישט פון אים איך לערן עס ארויס אין די תורה. די לא תימא הכא דתניא שורפין את המלכים, אז ווען א מלך שטארבט פארברענט מען אלע זיינע בגדים, פארברענט. אבער ס'איז נישט כבוד הבריות. איך זע, איך ווייס נישט ווי ס'איז דא די כבוד הבריות. הרג'נען איז gruesome. אויב ס'איז, אויב, ניין לאו דווקא דא קומט אריין. וואס? אז אויב דו קומסט דא אלס ניוול האסטו עס נאר געמאכט ערגער. יא וואס איז דיין טענה אויף מיך אלס ניוול האסטו עס נאר געמאכט ערגער. יעצט זאגט די גמרא עס איז נישט אמת, נישט דאס איז געווען מיין טענה, מיין טענה איז געווען איך האב געהאט א אנדערע טענה. יא דאס דאס איז מביא אין די גמרא, אף אני יודע. יא פארגעם מיר לאמיר לאמיר גיין ביז די נעקסטע משנה. שטייט אין די גמרא ורבנן כתיב ספר, זאגט די גמרא די לא תימא הכא דתניא שורפין למלכים ולא מדרכי אמרי נאך א מלך שטארבט פארברענט מען אלע זיינע זאכן, היכי סרפינן והא כתיב בחוקותי לא תלכו ס'איז סאונד ווי א גוי'שע זאך, אלא כיוון דכתיב שריפה באורייתא, ווייל נו ווי שטייט די ענין אז ווען א מלך שטארבט פארברענט מען זיינע זאכן דכתיב ובמשרפות אבותיך גייען מיר פארברענען פאר דיך לאו מינייהו קא גמרינן, והכא נמי כיוון דכתיב שריפה באורייתא לאו מינייהו קא גמרינן, אונז ווייסן מיר עס פון זיך אליינס. by the way, איך קען זיך, איך מוז, איך דארף זיך געבן א מינוט. איינער, מען מוז יעצט דאס זאגן. סתם, ס'דא, רבי אברהם בן הרמב ם האט א ספר, וואס הייסט המספיק לעובד השם. דער ספר האט נישט survived. דער ספר איז געווען 10 בענדער, עס האט נישט survived. צוויי חלקים דערפון האבן survived. איין part ווי ער רעדט וועגן בטחון, און מידות און ענווה מיין איך, און נאך א part ווי ער רעדט וועגן הלכות תפילה. און עס איז געווען אויף גאנץ רמב ם. און עס איז א beautiful ספר, עס איז מורא'דיג אינטערעסאנט, ווייל עס איז דער רמב ם'ס זון, מצד שני, ער איז נישט וואס דו וואלסט expected דער רמב ם, ער איז זייער אנדערש ווי דער רמב ם, זייער זייער אנדערש אין every way, ער איז זייער חסידיש. דער רמב ם איז איז א rationalist, philosophy, ער איז, איך וויל נישט זאגן, ער איז נישט קיין מקובל, אבער ער איז א חסיד. מען קען זייער שטארק מעריך זיין די מענטשן, איז ער געווען זייער inspired ביי די מוסלים חסידים בימיו, און ער זאגט עס קלאר, ער זאגט עס אפן, און ער האט געוואלט צוריק אינסטיטוטן אין די דאווענען השתחוויה, מען זאל אנהייבן נאכאמאל השתחוויה פישוט ידיים ורגליים ביים דאווענען, אזוי ווי נפילת אפיים איז אין די גמרא, נפילת אפיים אין די גמרא איז אזוי ווי רבי עקיבא, רבי עקיבא האט געמאכט השתחוויות, ער טוה אים איין פלאץ און געענדיגט, כדי אויב דו שטייסט אזוי און מאכסט הונדערט מאל מודים, דו גייסט בלייבן אין די זעלבע פלאץ, נאר וואס ער מיינט איז אויב איינער פאלט פישוט ידיים ורגליים, איז יעדע מאל שטייסטו אויף slightly ערגעץ אנדערש, you gonna end up in other room. איז דאס איז דאס מיינט השתחוויה אין די תורה. אייביג וואס אונז מאכן מיר יום כיפור הייסט נישט השתחוויה. דאס הייסט כורעים. כורעים מיינט אז אויף די קניען און כורעים און פיין. השתחוויה איז פישוט ידיים ורגליים. איז עס א מצוה, יא? איז השתחוו לה' טויזנט מאל, יעדע מאל איינער איז משתחווה משתחווה לה' און פיין. איז האט ער א מערכה אין זיין ספר המספיק אז מען דארף צוריק ברענגען השתחוויה, דאס איז די עיקר תפילה איז השתחוויה, איז פארשטייט זיך ער זאגט אויך דאס איז א שטיקל inspired ביי די גוים, יעצט so די זיין גאנצע מערכה איז אז ענק שרייען אויף מיך, so ער האט א two way conversation, so וואס זאגען ענק צו מיך? ענק זאגען צו מיך אז בחוקותי לא תלכו, זאגט ער וואס איז מיר חוקת הגוי דאס? יעצט ווען איך פאסט א תענית איז חוקת הגוי ווייל די גוים פאסטן ראמאדאן א חודש? זיי נעמען עס פון אונז, right? Meaning צדקה. דאס אז יא ס'דא פינף יסודות אין איסלאם, און ראמאדאן, מיט געבן צדקה, יא געבן צדקה, געבן צדקה איז עפעס א איז עפעס א אראבישע זאך, געבן צדקה קומט דאס שטייט אין די תורה, פאסטן קומט אין די תורה, דאס איז אונזערע זאכן, השתחוויה, יא זיי זענען משתחווה, אבער ווי קומט השתחוויה פון? השתחוויה קומט פון 300 טויזנט מאל, והשתחוויה איז א מצוות עשה מן התורה, איז איינע פון די עבודות איז א כהן גייט אריין דארף ער השתחוויה, די מצוה אז יעדע איד אויך והשתחוו לה' בהדרת קודש, מען דארף זיך בוקן צום אייבערשטן, השתחוויה איז פישוט ידיים ורגליים, ער האט געוואלט אריינברענגען אין יעדע בית מדרש, נאך מען ענדיגט דאווענען, יעצט ס'איז דא א לאו אין די תורה אז מען טאר נישט זיין אויף שטיינער, no problem, ס'זאל נישט זיין שטיינער, אבער מען זאל מאכן האלצערנע floors אין די בתי מדרשים מען זאל זיך קענען בוקן דארט, אפשר דארף מען מאכן אפילו עפעס זיך צוצודעקן, בקיצור ער גייט א גאנצע מערכה און די עיקר resistance וואס ער האט איז בחוקותי לא תלכו, און ער טענה'ט אז דאס איז ממש נישט גערעדט צו די זאך, נישט דאס מיינט בחוקותי לא תלכו, דאס איז ממש אונזער גמרא, אז נישט יעדע זאך וואס א גוי טוט איז גוי'איש, פארקערט ס'דא זאכן וואס וואס מ'זעט וואס זיי נעמען פון אונז, פארקערט so ער האט עס גענומען פון אונז, יעצט מעג איך עס שוין נישט טון, קען איך שוין נישט דאווענען, ווייל גיין דאווענען איז גוי'איש. זאגט די גמרא, על כל פנים דאס איז א beautiful זאך, עיין שם, ממש beautiful beautiful זאך. ווי גייען מיר דא? זאגט די גמרא, ניין לאמיר ענדיגן ביז די משנה, מ'האלט דאך אינמיטן דא די סייף. חוץ אויב, מאמענט, איז נאך צוויי מינוט. זאגט די גמרא, והא דתנן, באידך פירקין אלו הן נהרגין הרוצח ואנשי נדחת, איז אזוי, ווער באקומט סייף? א רוצח? אין אין עיר הנידחת איז בשלמא עיר הנידחת כתיב בהו לפי חרב אז מ'דארף טאקע הרג'נען מיט סייף איז ביסטו גערעכט, אלא רוצח מנלן ווי ווייסט א רוצח באקומט, זאגט די תניא נקם ינקם איז אז שטייט נקמה, נקימה זו, וואס מיינט נקמה? איינער וואס הרג'עט א עבד כנעני באקומט נקמה, איינער דיי מאי, כשהוא אומר והבאתי עליכם חרב נוקמת נקם ברית, הווי אומר נקימה נקימה זו סייף ווייל שטייט חרב, איז נקמה קומט דורך א שווערד, ואימא דבריז ליה מיבריז. אפשר מיינט עס דבריז ליה מיבריז, אפשר מיינט עס מען שטעקט עס אריין אין זיין בויך אין די לעבער דארט און אזוי הרג'עט מען אים, ווער זאגט אז די שווערד גייט פון די האלז? זאגט די גמרא, לפי חרב, פון די פון די מויל, פון כאילו פון די blade, ס'דארף זיין פון די blade, נו ואימא דעביד ליה גיסטרא, זאגט די גמרא קען זיין ס'מיינט, קען זיין ס'מיינט אז מ'ספליט די מענטש אין צוויי אזוי, meaning ס'לפי חרב, ס'מיט די blade, און מ'שניידט די מענטש אזוי. ווי איז א כבש רב? פארוואס איז ער ארויסגעלאפן? אמר ר' נחמן אמר רבי אמר קרא ואהבת לרעך כמוך אז ואהבת לרעך כמוך ברור למיתה יפה. אה, איז אויב איך האב precedents אין די תורה אז לפי חרב און לפי חרב קען מיינען אזוי, עס קען מען מיינען אזוי, דאס איז סאך מער humane. זאגט מיר אשכון דקטל עבדא בן חורין מנלן, יעצט זע ווייס איך אז איינער וואס הרג'עט א עבד באקומט סייף, אבער איינער וואס הרג'עט א בן חורין, ווי ווייסטו? זאג מיר לאו קל וחומר הוא קטל עבדא בסייף בן חורין בחנק, איז א בן חורין איז סייף איז מער חמור פון חנק לויט די חכמים, איז אויב אזוי זיכער מסתבר אז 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 וואס איז זיכער מסתבר אז אז א בן חורין זאל זיין at least סייף און נישט חנק, זאג מיר אן איך למאן דאמר חנק קל, אלא למאן דאמר חנק חמור מאי איכא למימר, איז אבער לויט רבי שמעון אז חנק איז מער חמור, מאי איכא למימר. זאגט די גמרא נפקא ליה מדתניא ואתה תבער את הדם נקי מקרבך, אז די ביי עגלה ערופה שטייט אז אתה תבער דם נקי מקרבך, הוקשו כל שופכי דמים לעגלה ערופה, מה עגלה ערופה בסייף מן הצוואר, אזוי ווי א עגלה ערופה איז מיט א מעסער basically ס'מיט א ס'מיט א דארט איז מיט א האק אבער ס'מיט כאילו מיט א סייף איז מן הצוואר אף כאן בסייף מן הצוואר, זאגט מיר מה להלן בקופץ מן העורף מיט א האק פון די back, איז אויב אזוי יעדע מיתה וואס מ'הרג'עט א מענטש ואתה תבער דם נקי זאל אויך זיין מיט א האק to the to the back ביי די גענאק, זאגט די גמרא, זאגט די גמרא ניין, אמר רחמנא אמר רבי קרא ואהבת לרעך כמוך ברור למיתה יפה, אז ברור למיתה יפה ואהבת לרעך כמוך, ממילא אויב איך קען זאגן, איז איך גיי זאגן אז ס'מיינט צו די האלז, איך גיי זאגן ס'מיינט מיט לפי חרב, אבער ברור למיתה יפה, וואס מוזטו גיין פון די זייט, קענסט גיין פון די אנדערע זייט, ס'איז גרינגער, ס'איז cleaner, ס'איז נישט אזוי gruesome, איז וועגן דעם גייט מען אזוי טון, און די נישט חיזוק געווען א גוטע איד, by the way, איך טרעף זיך ענדיגן אסאך מאל מיט די נישט חיזוק גוטע איד, אבער למעשה ווען מ'רעדט פון ארבע מיתות בית דין איז. יא, די נישט חיזוק געווען א גוטע איד.